Kailashahar bwkhaste pherangni sebrokno twiwi besorkari motha Sai Computer Limited ni phaising kok silchakha Kailashahar Puro Porishod ni Councillor Sikim Singha. Bisi tham romwi joto Kailashahar bwkhasteni pherang sebni naikolmungo tongmani phatar hasteni besorkari motha Sai Computer Limited. Phiyaba jephuruni simi pherang tangbedini naikolmungo Sai Computer Limited ni yago nakha, aphuruni simino Kailashahar bwkhaste gwnangwi pherangni joto sebrok deramungo kwlaikha hwnwi kok silchamung khwlaikha bwkhasteni joto tongnairok. Mothani abo hai samungni bagwi jolilaimung phunuklaiwi amchaini tongkosong lukurok Councillor Sikim Singha bai malailaikha tei joto patimungni kokrokno sawi khwnarikha amchaini lukurok. Abo hai patimung khwnawi amchaini lukurokni bwskango Councillor Sikim Singha mothani office o thangwi kok samani ulo mothani okra naikolnairok councillor no saklaikha. Borok phai tongnai salnwini bisingo amchaio thangwi pherangni joto deramungo kwlaijak samungrok daktino khwlaiwi rinai hwnwi. Abo hai kokrok khwnawi Councillor Sikim Singha saklaikha, phai tongnai salnwini bisingo Salka Durgapur amchaini pherangni samung wngya hwnkhe mothani phaising kwrak khe sep naharjaknai hwnwi. থেকে বিদ্যুতের তার, বিদ্যুৎ পরিবাহী তার অনেক নিচে, এই ব্যাপারটা জানেন কি আপনি? হ্যাঁ, ব্যাপারটা সম্পর্কে আমি অবগত আছি। বিভিন্ন সময় এলাকাবাসী আমার কাছে অভিযোগ জানিয়েছে এবং আমরা, এলাকাবাসীও সাইয়ের অফিসে এসে ওনারা লিখিতভাবে অভিযোগ করেছেন। আমি ব্যক্তিগতভাবেও সাইকে সেই অভিযোগের কথা জানিয়েছি। গতকালকেই সাইয়ের অফিসে গিয়ে আমি কথা বলেছি। তো ওনারা কিছুটা দিন সময় চেয়েছেন। এই সময়ের মধ্যে আশা করি এই সমস্যার দ্রুত সমাধান হবে বলে আমি আশা করি। কিন্তু এখানে ওরা, মানে, সাই কোম্পানি সময় চাইছেন, কিন্তু যেভাবে বিপজ্জনক অবস্থায় বিদ্যুৎ পরিবাহী তার নিচে, মানে, রয়েছে, কিংবা খুঁটিটাও অনেক, মানে, উঁচু নিচু হয়ে রয়েছে, মানে, কি বলবেন? এখানে সময় চাওয়ার থেকে তো মানুষের বিপজ্জনক ঘটনা ঘটতে পারে। হ্যাঁ, সেটার জন্য আমি executive officer, chief executive officer আমাদের পুরসভার তথা এসডিএম স্যারের সাথে আমি পার্সোনালি কথা বলেছি। যদি 1-2 দিনের মধ্যে এই সমস্যার যদি সঠিকভাবে সমাধান করতে না পারে, আমাদেরকে পরবর্তী সময়ে একটু অন্য পদক্ষেপ নিতেই বাধ্য হবো আর কি। এই টোটাল ব্যাপারটার দায় কি তাহলে সাই কম্পিউটার সংস্থার? অবশ্যই, সাই, মানে, সেইভাবে আমরা তো শুধু আমার ওয়ার্ডের ব্যাপার না, কৈলাসহরে বিভিন্ন জায়গাতে বিভিন্ন মানুষ প্রায় সময় আমরা দেখি সাইয়ের বিরুদ্ধে, মানে, ওনারা কমপ্লেন করে আসছেন এবং দুর্ভাগ্যজনকভাবে সাই সঠিকভাবে কৈলাসহরকে বিদ্যুৎ পরিষেবা দিতে পারছে না, সেটা নিয়ে আমার দুঃখ প্রকাশ করছে। Pherangni sep rinai besorkari motha kaham khe Kailashahar joto amchaini lukurokno pherangni sep riwi manya wngwi tongmani bagwi belai kheno kha khamchajakha sak sakno Councillor Sikim Singha. Bureau Report, Kokkhorang.